Słuchaj, twój mózg to nie jest twój przyjaciel. To taki typ, co mówi: chodź, obejrzymy tylko jeden filmik. I po 2 godzinach oglądania widzisz, jak ktoś buduje dom z błota w Tajlandii. I nagle, niespodziewanie przychodzi do ciebie myśl: ty, a gdybym też tak zrobił? Nagle wstajesz z kanapy po 2 dniach leżenia i wyobrażasz sobie siebie w kapeluszu, stojącym na bambusowym tarasie z widokiem na ogród zen. I patrzysz w dół, a tam zamiast wyobrażonego basenu 7% baterii. I wtedy przychodzi ten moment, a może by tak zrobić kawę? I wiesz co na to twój mózg? Super inspiracja. Zrób dom z błota w kuchni. No i tu kończy się logika.